Kulumbaika joto khapangni khasuksong tei rangsani takuk tei bukuk sorokno norokno Nort East Live Tripura Channel haba nokni phasingtwi jotono ani khapangni tei khakufur norokno yapharo. Yaphao jora kwrwi tei jora kesep phia salbrum brumno norokni bagwi kokthai kothoma kaham kaham tunani musung phano. Norokni langmao tei norokni bwskangni thinango kokthai bai norokno lam kahambo tunuinani bagwi o kokrok sanani bagwi bwkhao wansumung tongphano phia yaphao jora kwrwini bagwi norok bai oma haike mukham nahala laikhai kok sabainani o jora manya jora kesepni bagwi tei yaphao jora kaham manyani bagwi phia tini jora kisisa o kaham jora manani bagwi norokni bwsango ang phaijaka ang tongo roton deborma tinini chikonsa jorani o kok pandao norokno kisisa kok kwchanani bagwi tei kok bokhiri haikeba kok bothumani main tinini o jorani kok pandani kok agenda hinkhe nung borok muni sude haikeba posu pakhi de omosi tongnai tinini o jorani kok pandani main agenda tei kok bokhiri nung kok sai tongnai nung borok de na posu de na mal mata de tomungno nung sajung kha kawi ang borokno ang posuya mal mataya January nei kha kawi tongkha hinkhe phia nini thanio bahai hamjamung kwrwi bahai nung borokno dumsamani kwrwi bahai nung nini borokno nung naharmani kwrwi tomungno nung January ang borokno hini tongkha hinkhe phia nini thanio hamjamung biang nini khairokmani biang nini borokno tamhnai kahamke nojoro nasikmani biang phia nung sajung kha kau angle January phia angle borok jase borok munu suse phia nini ani thanio tini o January tomung samung haino baksani sak bango haikeba langmao tini o January wansumung haikeba o January himlaima haikeno tini baksa borok hinui sajung kha kawi tongnai thanio o knowledge o gyan tini druk nukjagui tongo phia rangsani takuk tei bukukso tini ang tamoni bagwi o kokno tubuui phaika omo newsia omo ang koktoma thumui tubuui phaimani phiaba nung January de na borok munu sude tomungno January ang borok munusino hinkhe phia tamoni bagwi borok bai borok tini wakhak lainani nang tamoni bagwi tini borok bai borok khisik lainani nang tamoni bagwi tini borok bai borok bulai tolai wngnani nang tamoni bagwi nini thani hamjamung kwrwi paisugui thanani nang phia nung tomungno January borok munusu hingkha hinkhe January nasigui naidi borok thanio tamo tongba borok hamjangnabo siya khairoknabo siya nakarnabo siya chubanabo siya phiaba o January ni main character hinkhe borok thanio khisik lainani walainani buma bwsa siniyang lainani bufa bai bwsa siniyang lainani tei bibinno tomung sitrak tonglainani phia o January ni tomung samung hinkhe omo hai phia sini borok munisorong thanibo o January brain o January tomung samung haikeno tini baksani sago druk
hamnani jengui tongo 90% habya phano 20% tini sini borok hinei tongnai rong sagobo o januarongni wasungma haino tini habjak oboni bagai rangsani takoktai bugukso tini ani rosno haikaba dorong thani ani koimung ko obono nung januar de na nung borok munusu de tomono nung borok munusu ang januar ya ke phia nini thani hamjamu bahai grai ingnani nang nini thani bahai buino khairokmani grai ingnani nang nin thani bahai buino nakarmani grai ingnani nang phia nung tomungno januar ya o borok munusuno ongkha ke phia tomungno borok munusu hinei nung sajung sak khakawi wasugui tongka hingke phiaba angbo borok nungbo borok o borok bai borok malakya hingke tamo khaina nang bono bahaike khlaina nang abo nung saimanani dorkar nung saimanani nangnai januar bai januar malakya hingke borok khisik layo wala layo rifrik layo nung kotor ang sikoni seklayo phia nungle munusu phia o borok munusu bai borok munusu malai phuru phia nung a borokno khisiknai de na a borokno rifriknai de na a borokno maya chanai de na a borokno nung dumsawi kaham jagao nung tlang thangnai de phia tomono nung borok munusuno hingkangke phia borok bai borok nung khairokmani main tongna nangnai chuba laimani main tongna nangnai hamjak laimani main tongna nangnai oma hai borok munusurong thaniwo tongkha hingkese main of the main o hasakao bo sini jaknai phiaba tomono nung tini januar hai posupaki hai asori torono nini khaklabo chuino tongkho hingke phia nung borok ya nung januar bai baksa siku nung posu bai baksa siku tamni hingke nung khoroksa borok munusu ongkha hingke nung o borokno nung kahamke sininani nangnai bo borok se ang bono mungsa khlaiya ang bono mungsa hamya khlaiya omahai nini thani obhigota obahai wansumung tongna nangnai hingkese nung borok munusu hinei o hasakao man of the man hinei sinijaknai hakera angsani takhoktai bugukso obono tini barasa norong thaniwo o kokthairokno tubui ang phaijajamani norok kisisa o kokthai khnamani bisingtwi phia baksa bujinai ngui tongoi mano tomono norok bujiwi manya tinini o agenda ko bokri rongno sawi manya ngi tongke kahamke norok wasugui bujinani khlaidi tei o video no tei o kokthaino norok khnamani yagulo paithago norok tamo bujikha tei tamo sawi mankha o video ni comment box o comment khai sahonani ta pokdi hake tinini o jorani kok pandano ang arano sasuka norok nai tongmani bagai tei logi reui tongmani bagai norokno ani pai pheleya ani bokha bisingni o hamjabongno jotono yafaro norok susto tongdi kaham krung tongdi takhuk tei bokuk hinei norok borom lilaidi tei mani laidi obono chini borok munusurokni character chini borok munusurokni tongdar haike paithago jotono haino hai khulumung yafaroi tinini o jorani kok panda orono mothaka jotono sal kaham tei jotono jora kaham